para todos aquellos que les interesa el fisicoculturismo canino. Es un libro de fácil lectura, es un libro que obviamente es un compendio de 10 años de experiencia en donde usted va a aprender las dinámicas de cómo hacer cada uno de los ejercicios, pero lo mejor de todo es ese vínculo humano-animal que ustedes forman con su mascota en este proceso de ejercicios caninos. Así que puedes conseguirlo en amazon.com, ABC del acondicionamiento canino. Seguimos con nuestro ejercicio y vamos a sentado sin correa, heel, sit. Ahora le estoy dando las órdenes, pero ella lo tiene que hacer de manera automática cada vez que llegamos a un punto. Pero para que ustedes vayan entendiendo, lo estamos haciendo poco a poco. Heel. Cuando llegamos al punto, le hacemos el llamado. 4, 5. Ok. Pues. Así que la premiamos y nos vemos para la próxima. Bien, muy bien, muy bien.